Akan memasuki gedung ibadah, kami minta jemaat untuk bangkit berdiri.
ni Tuhata, di bagasan las ni roha mardongan mauliate, pahasono nami ma Tuhamu amanami, inanami, naposo bulung, remaja sekolah minggu, namarpungu hita di tikyon, jumolo pinasahat ma, selamat hari Natal ma dihamu. Pesta las ni rohado di hita tikyon, mamestahon parningotan di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, si paluahita, nataguari pesta Natal. Tung nabalgado asin ni rohani Tuhata itu hita, alani tamado hita akan nahinokop na, pasangapon dohot mamuji debata, alani sude holong ni rohana tuhita, tabaritahon ma, nunga tubuh Kristus, nunga songgop hadameon, asa saluhu jolma taruli dilas ni rohan naong pinarade ni Kristus. Bongoti hamuma akka bahalna, marhite hamuliateon, akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Marede mahita sian bukede nomor 500 ayat sada saat rodi ayat tolu di ayat tolu laos jongjong mahita.
Pitu ayat sada laos maju ma par liturgi na parjolo. Di bagasan sadarion ikon bulusot tado borngin na holom. Alay bornginon macay tadido sian borngin na somal. Alamar saor do hita di gerejaon. Manakpe di bagas tabe. Marningot hasa saut ni baga-baga ni debata. Marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus tu portibion. Tabe gema liturgi na parjolo. Taringot hahulomon na makukupi tano. Borngin na badia, borngin las ni roha. Kanu taingot hata borngin, dang tagamon lupa hita di hahulomon, na manggohi sandok tanoon. Alay, kolope bornginon, adul humolom dope, portibi nagok dosain. Jorbut nai jupa mardalan hita borngin na holom maripot-ipot. So tarida nanggo sinondang ni bitang na humirdop hirdop. Jumorbut siani dope permaraan di perdalanan ningolutta di portibion. Tuani do bicar panondang na boloni. Dudos tu palito na mitop doa ka bangso. Jala suman tu subu na marnehet-nehet doa ka ugamo. Molo mardalan holan mga sahon lomo nabe. Molo dang parduli di hati uron sian na siang gijangi. Ay mardalan do nasida di hahulomon do nasida. Nungalo jajal mainian. Maradu sude sudah gogona. Maras rohana alaso marguna nasa na pikiranna dohot pambahenanna laho paluahon dirina sian pardangolan boloni hira naso marhaujungan dona masa di portibion gok ha holomoni Nak pelambar bungaran akahuria alai setok tongdo suluk halum lamon alabongot akka parpoda haliluon na manugu jolmai asa unang dijaha hatani debata jala asa marbalik siya debata di rohana asa say mangulahon ulaw na hahulomoni songon hautondo dalan ni debata di rohani deba jolma ay di pabicar do mataniari tu akka parroha na bona nang tu akka parjahat pe di parodo udan tu akka natigor roha nang tu akan nagedu roha. Tuani maro Kristusi asa bicar panondangi jala ditaluhon haholomoni. Haholomoni pe dang makolom yang go dijolom. Jala masinondang do borngin son ariat
Sona tiuroni suang songoni hahulomon mari potipot alunga bicar panondangi alani unang besay tading hita dinahulom. Marede hita sian buku ede nomor 50 sada ayat 2 lawas maju ma par liturgi na paduahon. Halongangan do saluhut pabahenan ni debata tung nasotar do jolma do hapistara ni debata tarida do isian saluhut akan atinopa ni debata nama cai uli jala denggan situtu songodia do di bahe debata manopa saluhut nai tabegema liturgi paduahon taringot tu panopaon ni debata. Audo bonana jala ujungna nina Tuhan debata. Debata noaing, debata naong adong hian, nanaing roi, sigonggom saluhutna. Marhite-hite hagogon nai, ditepa ibana portibion, dohot nasa isina, jala dipasahat gabe hangoluan ni jolmai. Marende jara marsurak-surak mahamu, ala ni denggan ni basana. Akka langit do mamaritahon hamuliaon ni debata. Jala jadi-jadian ni tanganna do pinabuan ni rata-rata ni langit. Masih pabuat do akka ari. Jala masih lehonan perbinoto do akka borngin. Maulah hutalihon langit ni. Akka jajadian ni jari-jarim. Bulan dohot bitang akka napinaulim. Tung ahama ni anjolmai. Kumbahin pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai kumbahin pola di batiho kungurang apal oti do ibana siat di bata di bain ho alai ditatalihon ho muse hamulia dot atau ngamon tu ibana di pabangkit hodo ibana gungom-gom akka jadi jernian di tangamu dudedo tahe di patuduk ho tu ibana akka biru-biru dohot lobu sudena rodi binatang akana di harangan hidung akana di toru ni langit dohot akka deke di laut rodi sude na mangisir di laut. Jehovah do hasitongan ni portibion imana manongos akka mual dia karura siak kolak-kolang ni akka dulu do akai mabaor di pasubur nasida saluhu binatang harangan gabe sobu ma uas ni akka halode harangani Ibana patubuhon duhut dipinahan dohot ikau rata bahan parulian ni jolma
laho parwarhon roti siat tanoon, ibana mabahin bulan pajujuran, tiki di boto mata ni ari do hasudutanna. Tung nalan situtudo akka jadiamu ale Jehovah. Salhu nai di pauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadiamu do tanoon. Salhu nasida mangaranap tuho. Asale honommu si panganoni nasida di tikki nabe. Molo dilian ho di nasida, di joputi nasida. Molo di patedak ho tangammu. Utongan nasida di nadinggani. Amin. Maredehi tasian buku Eden nomor 60 ayat 1 los majuma liturgi patuluhon. Di topa debata jolmai gabedongana mangarajai. Alai madabu do jolmai tu bagasan dosa ala ditangihon hatani sibolis. Ala ni dosa gabe mabiar hita. Jala setoktong dibiari-biari hamatean. Alai asi do rohani debata. Di baga-baga hodo haluawan tu jolmai. Tabege maliturgi patoluhon. Taringot tu dosa ni jolma, dohot jauh-jauh manudalhon dosa. Alani pardosa ota, gabe sudedo manaon na porsuk, jala mangangguhi tu debata. Ale Tuhan, saya palua mahami sian portibi na mangilason. Marhite panadaota, di dosa dohot hajahatota na say laon, nama korhon hamatean saliling nileleng na. Gabe mula mahita tu dalan lamoni rohani debata. Marhite haholongoni. Beta hita, asa mulak hita tu Jehovah. Ainunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mambugangi, laos ibana manawari hita. Sai mananda mahita, sai ringgas mahita mangeahi parbinuaton di Jehovah. Tudoson buha siangari do sitong niha bibisarna. Jala sai narodo ibana, songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanooy. Alanii songonot do didok nasida. Wa mulak mahamu ganup siadalan na jahati. Do sian hinaroa ni pabahenamuna. Asamian hamu ditano nang nilehon ni Jehovah tu hamu. Doho tu aka opumuna olak nyon rodi saliling nililingna. Didok tu hata do molo di pasaliho hepeng tu bangsoki tunapogos na dilabung mi unak kosongon halak si jalo bunga ni hepeng sian ibana
unang bahen marbunga hepeng mo tu ibana. Say paholang maho sian hata gap-gap, jala ula doho radoti hamuma hata ni debata. Idama, dada nahurang gajang tangan ni Jahoba laho mangurupi. Jala dada marhapal pinggolna, somar binege, aka hajahatomuna tahe, sumira kamu sian debatamuna, jala aka dosamuna, mangudingi habohimuna maradopon hamu, ubahe so ditangihon ibana hamu. Didok hatani debata, haholongi madongami doson dirim, alai jot-jot dolupa jolmai mangulah hotca, gijang ni roha mabayan halum lamon dohot hagaoron, gabedang be mardalan dohot denggan, alani di johon do tuhita asa mangulahon nasitong di hata manang pambayanan. Pelehon hamuma pelean hati goran, jala marhaposan tu Jahoba mahamu, alai sadok pabotohon hamuma tu debata, pangi duan muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Mared de mahita sian buku ede nomor 4. Patardo holong ni roha ni debata di Portibion, atik pe mardo sa jolmai, jala jot-jot mangulahon naso hinalomohon ni debata, alay toktong do holong rohana di jolmai, di baga-baga do haroron ni si paluai, marhite akka panorirang, tabigema liturgi paupaton, taringot tu baga-baga ni debata. Di ari nasasadai dohonon ni halak matu Jerusalem unang homa biar ale Sion unang palenduk tangamu ai Jahoba de batamdo di tonga-tongami ulu balang silehon tua do ibana. Merasmi roha situtu ibana midaho ohom ibana di bagasan haholongon ni rohana marolop-olop ibana mardongan puji-pujian midah. Arorana sian nahinan, sian akka ari narobi sa liling-nililing na.
Maria iya situ Naroma raja tumopot ho partigor ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsi hudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina Idama suruaku masuruaku Maro tumopok jorona Tuhan nani niluluan muna dohot suruan ni parpadana nani halunguton muna Idama naroma ibana nina Jehovah Zebaot Maret de mahita sian bukede nomor 50 ayat sada laos majuma liturgi na palimahon. Marulak loli di tongos debata hatana dohot panurirangna asamula ni anjol mai tu ibana marhite na manudalhon dosa dohot hajahatoni alaidang di parduli honjol mai alanima ikon ro ibana tu portibion asaboi di tobus jolmai ima marhite harorona marhite hatu tubuni si paluai tabege liturgi palimahon taringot tu hasasao ni baga-baga ni debata dungi Roma uzi peretas yang Kesar Augustus di kesuratan nasa dolma ginokumanna pamilamo perjolomai uzu digonggomis kredius tano Syria jadi borhak masa sude asa disurati ganuk tubonan pinasana Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tulua Judea tuhutani si Daud namar goar Bethlehem ala siapa paran jala margani si Daud ibana pasuraton diri narap dohot si Maria oruan nai naung gabe-gabean jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakod ma tubaga sa panggagatan alaso adong inganan na asing di parmena sida jadi adong mamabrongin di ladang na disi aka parmahan mangingani pinahan na sida jadi didapat tasada surusuran mana sida jala marsinondang masangap di Tuhani kumaliang na sida gabe ma biar si tutuma alay didok suruh-suruani matunasida unang mabiar hamo ay barita halalas ni rohago nang dohuat tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoy ay nung ngatubo di hamu sa bornginon di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhani om mapartinandad di hamu poso-poso do dapotom muna na binorhos peak di panggagatan jala to puma adong dongan ni suruh-suruani terop akaparangan parbanua gijang dipuji nasida do debata madok asangapom madi debata na di gijang dame madi tano on dia kajol mahalomwani
Jala dinalawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang, masih padohan ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem, taida ma nama saon, na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Dia ka ari ima dapota tua Juda, jala marsonak-sonang ma isi ni Jerusalem maringanan. Jala odo goarna dohonon ni halak, Jahoba parpitorata. Jala kahinon na guarna, dipatahi halongangan, dirubarang ni debata, amat tadiring na Raja ni Hadameon. Parholong roha jala pardegan basa do Jahoba. Aidang dihalupahon ibana jolma na tinopanay. Jod jala ragam na jolo pabahenan ni debata. Mamakulingi aka amay. Marhite-hite aka panurirangi. Alay di aka ari na parpudion. Dipakulingi do hita marhite sian anaki. Ibana do dipabakit gabe sitean hal parluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditopa ak kahasiangani. Dipanindangion ni si Johannes didok ibana ma di Johannes sada ayat sada sahat rodi ayat 14 ima dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debata do hatai jala debata do hatai. Ima nasaor tu debata dimulanai. Alunai mahitesian hataido umbahen na manjadi jaladang adong nago sadasian na jadi naso marhitesiani. Namar sinodang do panondangi di bagasan na holom. Alaidang dijakon na holomi. Sitindangi do ibana umbaen naro asa dihatidakon panondangi anggiat gabe porsea saluhuna marhite sian ibana. Dang apala ibana panondangi nama katidangkon panondangi do tahe. Alai nungamando ro ujui tu portibion panondang nasitongi nama nondangi nasa jolma. Narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manang piga na manjakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak di debata nasida akana porsea di guarna. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gog asini roha dohot hasitongan.
Hamu akadonga sahuria dihorhon hatu tubun Yesus Ido obas nai baru parsauran nai baru do tolong nai baru jakum masih paluai sodang nilinoma songotada namar pada kita bornginon naso taulaho pedosa rade mahita manesa dosa di dungata tuhata do madok au do panodang di portibion naso tupa be mardala di naholom nasa na mangiuton au atong borhat mahamu manopot akaruas jong ma salut na ruas asa dipagalak lilita borhat mahamu. Hamunah akadongan
las maroham nunga sorbe tu hata Jesus si paluai tu portibion jakom maibana sian ukap ni roham jal hati dakom maibana di ngolum Marhite hatutubuna alani kami penang pon Yesus marhite ngoluna Kodul mahida di paghalak malapong Marede mahita sian buku ede nomor 62 ayat 2 taos majuma liturgi na paonopon. Nung ngaro Kristus itu tu portibion, nung ngabicar panodangi diho, atong radotiman hatana, jala ulahon mai dingolum, asa gabe marsinodak hita, marhite ulaon si ganupari, tabege maliturgi paunopon, songon epistel di pestata, jala ahado lapatan ni Natal dingoluta si saunari, Ainunga tarida asini rohani debata, si bahen haluon ni saluhut jolma. Diajari dohita, padahon rohana so daulat, rodi aka hisap-isap tanoon. Asa taparangehon, hatomanon, hatigoran, dohot hadaulaton, taga ni hasianganon. Laos diajari dohita, paimai mahon, hatuaon natar hirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Ai dilehod do dirina homokkop hita, asa ditobus hita asian nasa hajahaton, asa urasanna di dirina bangso naung ibana na punasa, na olo makka pototon akka ulaon na denggan, ima hatahon, paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham, unang ma adong na maruhun ni roha midaho. Natalima buah-buah haluaun di papatar debata holong na tu sandok portibion, ima na marasihon naung tubuh Yesus si palua manusia siang parautubanan ni sibolis dot dosa. Alani unang be tadadati mardosa asa unang songgop na uposi tuhita. Natal ima pesta syukuran hamuliateon ni roha dong mandok maliat itu debata. Alani sude pasu-pasuna nong mangalehon anakna na sasadai di portibion songon tanda ni holong ni rohana tuhita. Alani i tahaholongi madongan songon dirita sendiri. Natal, ima tiki ni halak Kristen, marningot muse hasasaut ni baga-baga ni debata, di ngolu ni jolmai. Songon nani dok ni si Maria. Naposo ni debata doau, sai saut ma tuau songon nani dok nai. Alanai, sabain ma ngolu taon, inganan, dohot ula-ula ni debata pasauton lomona. Natalima hataridani kepedulian ni debata tu pardangolan ni jolma. Marhite panopoton ni debata tu akka na pugus jalan aso masuk perhitungan ni portibion.
alani tapake maarta na adongi di hita lahu mangurupi akadongan na mardangol. Di Natalon, saya dipatau di bata mahita, lau pajojokon habonaran dohot asitongan. Jala di bata mana manarihon dohot mandongani hita, lau manaluhon portibion. Dak kea hita di pasobu de bata marukil. Alani i, saya toktong mahita makirim di harorona na padua halion. Amin. Maret de mahita sian buku Eden nomor 50 ayat 5 laos jongjong mahita. Tindakon maha taha porsiaw tay songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus namata terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu ato rudung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tutanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ito di parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatau panelak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian marhite angklung sian remaja.
Sunggul-sunggul dihita di Bagasan Bornginon, Ima Naparjolo, tanggal 25 Desember 2020 sada, pukul 9 WIB, Natal pertama sekaligus perjamuan kudus. Napaduahon, tanggal 25 Desember 2020 sada, pukul 15 WIB, Natal sekolah minggu. Napatuluhon, tanggal 26 Desember 2021, pukul 9 WIB, Natal kedua, sekaligus baptisan kudus, penahbisan situa, dohot rapot huria. Tanggal 26 Desember 2021, pukul 17 WIB, Natal pemuda. Songonima dihita sunggul-sunggul di Bagasan Bornginon. Tabegema ede puji-pujian sian kor seksi paropuan.
Mare demahita sian buku ede nomor 600 ayat 1 dot ayat 2. Damina debatana sumurung sian salut na roha, imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran mona, di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Selamat Natal madihita salutna. Kurian itu hata Yesus Kristus saat ani debata nagabi songon ojahan di perpungwa bodari borngin Natal manang malam Natal ima nadiane siap buku pesalmen 147 ayat 1 ayat 10 sada pesalm 147 ayat 1 10 sada dalam bahasa Indonesia Mazmur 147 ayat 1 sampai 11. Sono maridok disi doho topik edehom majahoba bernyanyilah bagi Tuhan. Tapai huti-hut ma di bagasar rohata. Haleluya ading gado dehonoto debatata ayah sudungar do ibana tama puji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem ibana na papungon halak Israel akan nama pari. Ibana pasabam akan na perroha bojok jala dililiti aka bugang nasidai. Ibana ubilang torop ni aka bitang di jodo warna sida sudena. Ibol do to hatai jala pargogo situtu dang habilanga parbinotoan nai. Jehovah paheon akan nirupa dipatuk kitutano ianggo aka parjahati.
mare detari parmahamu upuji Jehovah, marhiti-hiti hamola teon, palu hamu ma uning-uningan mamuji debatata, ibana makukupi langiti marhiti-hiti opun, ibana para deon uda tu tanoon, ibana patubur duhut-duhut dia kadolok, ibana mangalihot tu pinahan gagaton nasida, nang tua ka anak ni pidong sigak aka nguak nang nguak-nguak, dang lomorohana mida hagoguan ni hoda, dang lomorohana mida hai ni bawa, di halomohon rohani Jehovah dotahe, akan nama kabiari ibana, akan nama kalunguton asine rohanai, ido sahatna asal tumakas status sujau kami di bahasa Indonesia. Haleluya, sungguh bermasmur bagi Allah kita itu baik, bahkan indah dan layaklah memuji-muji itu. Tuhan membangun Yerusalem, Ia mengumpulkan orang-orang Israel yang tercerai-berai, Ia menyembuhkan orang-orang yang patah hati dan membalut luka-luka mereka. Ia menentukan jumlah bintang-bintang dan menyebut nama-nama semuanya. Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatan, kebijaksanaannya tak terhingga. Tuhan menegakkan kembali orang-orang yang tertindas, tetapi merendahkan orang-orang fasik sampai ke bumi. Bernyanyilah bagi Tuhan dengan nyanyian syukur, bermasmurlah bagi Allah kita dengan kecapi. Dia yang menutupi langit dengan awan-awan, yang menyediakan hujan bagi bumi, yang membuat gunung-gunung menumbuhkan rumput. Dia yang memberi makan kepada hewan, kepada anak-anak burung gagak yang memanggil-manggil. Ia tidak suka kepada kegagahan kuda, Ia tidak senang kepada kaki laki-laki. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Kurian na itu hata Yesus Kristus, molo marpungu hita di bagasan, borngino di tonga-tonga ni bagas joro ni dewata, losongoni nang ala ni situasi pandemi COVID, dang apala bodo pehita marpungu saluhutna di gereja ala aturan PPKM na dipatupan di pamaretata dalam menuntaskan penyebaran COVID-19. Alai do honota jala hati dakonota do, berbeda do natalta sadarion dohot natalta tahun nasalpu. Alaniaha natalta tahun nasalpu hampir sudedo hita di tonga-tonga di bagas tabedo hita marnatal. Alaniaha sedang ganas-ganasnya pandemi COVID alani di sido hita di bagasang uluta masiol do hita